Mông anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni ƀôn sang khăp ing, anih ta jĕ ƀing ih sem lăng tơlơi dŏ ayŏng adơi gơmơi tơlơi tlaih čun hăng tơlơi yet lê ruă ruê sui thun jun blan laih. Ta hơdip hăng phung Yuan rŏh mă mơ̆ng thun 75. Yuan djai kơ ană ƀôn sang. Anŭn yơh ră anai ta ƀuh laih kơ tơlơi Yuan ñu dưm tơlơi soh ană ƀôn sang ta. Ñu lĕ ta mơnuih khủng bố. Laih dơ̆ng ñu lĕ kơ ta mơnuih pơrat, ñu lĕ mơnuih ta lĕ jing mơnuih chia rẽ phá hoại chính sách đoàn kết ñu lĕ. Laih dơ̆ng lŏm ta ñu xuyên tạc ñu lĕ, ñu lĕ kơ ta kah phu tơ ñu. Yua anŭn yơh met wa ah, kơ tơlơi mơi yet lê anai ruă ruê dŏ ayŏng adơi gơmơi anai lĕ, ih ƀuh mơ̆ hă ană čơrơbê ta krư̆ Yuan ñu hă. Hmâo mơ̆ čơ kĭ, ƀuh mơ̆ ƀing Yuan ñu đuaĭ, yua kơ ană čơrơbê pơkiaŏ mă kiaŏ pơdjai mơsĕ gơmơi ră anai. Yua anŭn mơi tơlơi tlaih čun hăng tơlơi ria tlê ruă ruê ră anai. Mơi đuaĭ anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ hil mơnuih, mơi đuaĭ lĕ mơi ƀu kiăng hơdip tŏng Yuan tŏng tah. Yua dah Yuan ñu hơdip tŏng ta sui thun laih. Mă mơ̆ng hlâo dih truh hmâo 48 thun laih. Ñu pơčah hăng čar Prăng, laih ơi yă đưm đă ơi blŏk ơi ngông hlâo dih ñu lĕ mă truh 40 thun đôč ñu lĕ. Samơ̆ ră anai truh 48 laih. Yua anŭn tơlơi anai djơ̆ thun blan mông ñu lĕ ta brơi ñu glaĭ čar ñu pô. Ñu ƀu dưi hơdip tŏng ta lŏn ala ta abih kiaŏ pơtao djai laih. Pơ ană biă, ană dăm, ană dra ta met wa khŏm dŏn, đưm đă hlâo ñu pơdjai lu laih. Yua anŭn yơh dŏ ayŏng adơi gơmơi mơi dŏ ƀơi anih ƀơi kơnưl anai lĕ, tơlơi rup anai brơi ană ƀôn sang sem lăng. Anai ñu lu mơnuih ƀuh kơ tơlơi soh Yuan, sa ƀu khĭn pơdah ôh. Lu mơnuih thâo hil kơ Yuan, samơ̆ či bruă ruê lĕ ka ƀu găl. Đa hmâo tơlơi pơmĭn, đa tơgơ̆n hĭ đôč, đa hmâo tơlơi pơmĭn, đa hlâo djai hĭ đôč, ƀu kiăng ngă ôh. Yua hơget ƀu kiăng ngă, thâo hmâo gŏp. Sa dua anŭn ƀu hmâo tui dua ôh. Kiăng arăng tui dua ta. Lu ayŏng adơi ƀôn sang kâo bưp, met wa wơ̆t kơ dŏ sang krư̆ kâo thâo, tơlơi hiăp ană ƀôn sang ta, ruă ruê. Anai kâo ruê kơ lĕ mơi dŏ sang krư̆ anih năm ha, lu ayŏng adơi kơ mơi. Pơrơjơ̆ hăng Yuan tăm hil hăng cán bộ, hil hăng ƀing ban giám thị. Laih hăng quản giáo. Anŭn ñu lĕ ƀing ñu anai lĕ ƀu kiăng hiăp tăm ôh ñu lĕ, ñu lĕ. Ƀing cán bộ anai ƀu thâo ôh ñu lĕ. Ƀuh ƀing Mi gah dŭng dlông, mơ̆ kâo hiăp tăm ñu lĕ. Anŭn kâo lĕ kơ anai ih ƀlŏr ih anai kâo lĕ. Mơnuih cán bộ đưm sĕt năt neo anai ih ƀu dưi ngă ƀai jai mơnuih prŏng ih dưi ngă anai yơh. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang mơnuih ta lĕ ñu tui anŭn yơh. Ih dưi juă mơ̆ng anai truh prŏng ih dưi juă yơh. Hăng phung rŏh anai. Ƀăt kơ pô hlơi, ih nao Yuan ƀơi Yuan, ih pơdah ƀơi Yuan mơ̆n. Ih nao ƀơi Mi, ih pơdah ƀơi Mi, nao ƀơi Prăng, ih pơdah ƀơi Prăng mơ̆n, tơlơi arăng ngă sat čăm piêng anŭn kah arăng thâo. Tui ñu iâu tòa án tối cao Liên Hiệp Quốc. Yua hơget Liên Hiệp Quốc lĕ, ƀing Mi lĕ, Hoa Kỳ ñu huĭ kơ luật quốc tế lĕ. Ih ƀuh. Tơdah ñu lĕ ƀu hmâo ôh, yua ƀu huĭ luật quốc tế anŭn. Anai ñu, tổng thống Mi ñu tự quyết yơh. Ñu čar ƀơi kiăng blah ñu blah yơh. Yua hơget ñu khŏm thông qua luật quốc tế. Luật quốc tế lĕ abih bang. Ƀu djơ̆ Mi ta mĭn lĕ Mi prŏng hmâo tơlơi dưi hmâo. Yua cộng đồng, yua Liên Hiệp Quốc lĕ tar ƀar klŏm mơnuih tŭ ơm bĭt. Ñu dưi blah yơh. Yua anŭn ta dŏ pơdah tơlơi soh ră anai ƀu hmâo pha ria lĕ met wa. Ƀu djơ̆ ta pơdah mă hơčâo khua phat kơđi anŭn ôh. Wơ̆t ƀing Yuan anai ta pơdah mơ̆, Mi ta pơdah mơ̆, Prăng ta pơdah mơ̆, Jring Jre Đep anai, tơlơi abih bang. Ta pơdah yơh tơlơi soh anai. Anŭn kah arăng thâo, arăng hmư̆ tơ, arăng tlah kơđi arăng ƀuh yơh. Hlơi găl, hlơi djơ̆. Hlơi đơ gŏ lŏn ta, arăng ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Anăm hmâo mơ̆n ôh met wa ayŏng ƀôn sang ta pơdah abih bang, ih nao pơ čư̆, ih pơdah pơ čư̆, nao pơ ia, pơdah pơ ia. Anŭn kâo kiăng tơña ih dơi. Tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta anŭn tui gah ih hŏ. Anăm, anăm hiư̆m pă ih kiăng mơ̆, hơdip hăng Yuan dơ̆ng mơni mơnăp hmâo dah ñu kâo 20 thun dơ̆ng. Ih ơ dơ̆ng mơ̆. Kâo lĕ nanao yơh mơ̆ng tơm brơi tơm dih ayŏng adơi met wa khŏm dŏn. Tơ kâo đuaĭ anŭn pơđăm čư̆ kơ Yuan lĕ čang dŏ tơm dơ̆ng. Kâo mĭn hĭ anai, arăng nao hĭ anai, kâo brơi arăng tlaih hĭ anai mơ̆ lah. Mơ̆ kiăng pơđuaĭ hĭ anai lah mơ̆. Brơi met wa khŏm dŏn tơm kram đing lui yơh. Anŭn yơh. Anŭn čang Yuan dơ̆ng. Yuan čăm pơdjai met wa khŏm dŏn tơ mơ̆n Yuan sang ta kơnah ia lĕ. Ñu plư lĕ anh em lĕ brơi lŏn ala ñu dŏ tơm ta lĕ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu dŏ tơm ta ƀôm ñu mơ̆ lŏn lĕ. Ñu nao brơi kơ ta lĕ. Ñu kâo dŏ tơm ta eo mĕ eo ama lah. Anŭn yơh. Yua ƀing hai heng hơnŭn dŏ tơm mĕ ama kâo hĭ anai mơ̆ng hlâo dih. Yua ƀing ama wĭ hơnŭn. Ƀing ih ƀao hơnŭn. Truh hĭ anai mơ̆ lĕ. Ñu lĕ thăng tŏk yơh, ñu lĕ đĭ mĕ yơh, ñu lĕ. Yuan ngă kơ ta. Anai, Yuan anai dŏ tơm ta krăn anŭn lĕ, čăm piêng krăn anŭn lĕ. Yuan lĕ pơrat, pơrat tơm dơ̆ng ñu hơi. Đêga, Đêga tơ mơ̆ hơi. Lĕ Đêga tơ lĕ Đêga tơ mơ̆ ñu hơi, lĕ kơ ta kơ. Anai anŭn lĕ ta kơ che rai phá rối an ninh, phá nhà chống phá nhà nước. Hơtui anŭn ta phá anŭn, hơtui anŭn ta chống anŭn. Hơi mĭn hă kơsem hă ĕp lăng. Hơbĭn ta krư̆ Yuan anŭn. Anŭn yơh. Hơbĭn ta mă Yuan ngă hmam dih, hơbĭn ta mă Yuan ih dih pơklŏng lăn lĕ. Yuan anŭn pơdjai tơm ai, krăn anŭn pơthâo ƀuh tơm mơ̆ anăk Jrai ƀe ta. Anai kâo lĕ rơngot hning yơh. Mơi kơ lĕ dơ̆ng, Mơi kơ ƀuh, mơi kơ lĕ anŭn, ta thâo lĕ, ta pơmĭn pran jua ta kret wĕ. Gum gôp wĕ, čơrông sai ƀut đơ weh wĕ, kơ Yuan anŭn. Lĕ ta mơi ta kơ dơ̆ng yơh pơtao dơ̆ng. Lĕ ta dơ̆ng pơđĭ đĭ dơ̆ng. Lĕ ta dơ̆ng pơmơdah đĭ dơ̆ng. Anai mơ̆ mrâo thâo. Pơ lĕ ñu đại học lĕ khua mục sư đam pơmtô. Đĭ wĕ anŭn ñu hơi anŭn, pơđĭ dơ̆ng ñu hơi lah kơ pơmtah pơmsao ayŏng adơi. Anŭn lah ƀai anŭn kâo lĕ rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kâo lĕ yua arăng lĕ ngă yua kơ ñu ƀơ̆ng ngot Yuan lu deh anŭn. Arăng jĕt pơ prăk krăp ƀôn sang anai yơh ñu čeng. Arăng brơi mă hơtuh, dua hơtuh, arăng brơi mă čô ñu, čô ñu mơ̆ tĕ ƀơ̆ng pơ ană biă ñu, amĭ ama ñu. Tŏ pơsương mă čô ñu, čang hơdip mă čô ñu anai, djai anŭn Yuan jĕ jrao anŭn kret kơ ñu ƀôn sang gơ̆m tleh, ană kơmon gơ̆m tleh. Nơ̆ tơr ñu, čô lŏn ñu. Anai mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ tleh, mơ̆ kơ rơngot, mơ̆ kơ hneng, mơ̆ kơ mơdah đĭ. Mơdah anai, tơdah Ơi Adai thâo hneng, thâo khăp, thâo pap, thŭn ƀai rai pă Ơi Adai mơkra, čô ta dŏ lŏn ala. Wơ̆t ñu hơi mơ̆ lah. Tăm ană ñu mơ̆ lah. Ƀing, tơdah lĕ ñu hơi mơ̆ hơdip, hơdip, hơdip mơdah hơi, tăm ñu hơi mơ̆ lah arăng ƀuh lah. Tăm ñu hơi mơ̆ lah arăng čeng lah, ñu hơi Yuan deh, ñu ană Jrai ta, ană Đêga ta mơ̆ lah. Kơ Yuan anŭn mơ̆ kơ hil, kơ Yuan anŭn arăng kơ ƀing kơ čơpăm kah đuaĭ, brơi kah đuaĭ. Mơ̆ tơ ta plam mơdah hăng rơ̆k lah. Ê hil kơ mơdah hă, hă, ê hil kơ rơ̆k. Ê hil kơ rơ̆k lah. Ê či kơ rơ̆k, ê či, ê yua rơ̆k. Ê thâo yua mơdah kơ deh. Đa kơ ê či yua mơ̆n đa. Tơ ta tơlơi ta pô ăt mơsĕ mơ̆ kơ soh mơ̆n đa pơpŭ dua. Kĕ mơtam yơh, pơmă ta tơlơi soh Yuan pơdjai ta. Ñu tơƀuh anŭn anai. Anai ăt mơsĕ mơ̆ ayŏng adơi. Ƀing kơ či kơ rơ̆k lah. Ƀing kơ či kơ mơdah ôh. Ta mơ̆ kơ ană Đêga. Yua mơ̆ kơ pô đuaĭ ană Đêga ta ôh. Pô Yuan ta čang pô. Pô Yuan kơ mơ̆ čang pô. Dua tlâo mơ̆ kơ đuaĭ, đuaĭ kơ ană Đêga ta, mơ̆ kơ mơ̆ ană, mơ̆ pơk sang, mơ̆ lŏn ala. Mơ̆ kơnung djuai. Mơ̆ kơnung djuai mơ̆ kơ. Samơ̆ kơ đuaĭ mơ̆ duah tơlơi rơngiă, duah tơlơi răm kram đing jing brơi. Ƀơ̆ng ƀuh jam ta kơ, lĕ kơ ta kơ, thŭn ƀai rai pă. Adung ta, mơkă mơkŏn, yua arăng lĕ anŭn. Ơi Adai mơjing kra brơi lĕ ñu mơnao, ñu rơngot lĕ. Mơ̆ng anŭn kơ čang lĕ thâo mơ̆, anŭn thâo mơ̆ deh. Anai thâo mơ̆ lĕ. Anŭn yơh. Yua arăng pô ngă hma, ta ƀơi ngă hma, arăng tơ jăn buh, arăng yom dih arăng. Arăng tlah kơ ta arăng. Pơ ta lĕ, ta tơmơ̆ buh, tơmơ̆ pla, čang kơ mơ̆, tơmơ̆ deh, anŭn yua ƀing ta. Anŭn ƀai anai ayŏng adơi. Pơm čôt, pơm sao, ta pơm đar ta. Thâo ƀuh lĕ ƀuh, ƀu thâo lĕ thâo mơ̆. Pơm tah ayŏng adơi. Anŭn yua arăng lĕ mơ̆. Anŭn lui anŭn ngă, pơm tah. Anŭn anŭn mơ̆. Anŭn buh mơdê pla kơtar thâo, tơdah djŏp bruă ngă tơdah ăt sĕ mơ̆. Tơlơi đaŏ ta ăt sĕ mơ̆. Đuaĭ lŏn ala ta anai ăt sĕ mơ̆. Lĕ ƀuh ta ƀuh tơm ta ta lĕ anŭn. Yuan ngă kơ ta čăm biêng ta krư̆ kơđăl ta. Mơ̆ kơ mơdah đĭ ƀơi bruă anŭn, mơ̆ kơ mơdah đĭ. Kơ ƀôn sang brơi thâo răng. Ƀuh mơ̆ yua tơlơi ƀơi lŏn ala ta pơngơ tih. Lŏn sat ƀôn ê kơ mơ̆ lĕ win lah. Yua hĭ kuang lŏn sat ƀôn yŭ anŭn. Anŭn sai hĭ lŏ gač tran yơh. Anŭn čuh hĭ lŏ gač tran, anŭn kual mơ̆ lŏn sat, tơ lŏn sat ƀôn sang ji, tơ dơr. Đưm đă đah hlâo ta dơr, ƀôn sang ta mơ̆ lŏn sat riêng ƀơi. Anŭn yơh. Đăm lĕ kơ lŏn vườn, lŏn anŏ ƀơi lŏn tơ. Ñu mă ƀiă lĕ yơh, lŏn sat anŭn mă anŭn, tơ mơ̆ anŏ tơlơi hơdip lĕ. Pơ kơ dih tah ñu ană biă plơi pla ƀôn sang ta djai tih lŏn tơ. Tơ anŭn kâo lĕ anŭn. Anai tơ mơ̆ tơlơi hơdip lĕ. Anai tơ mơ̆ tơlơi anŏ mă mơñai. Ƀu hmâo sai huă, ƀu hmâo sang tŭ ñu plai biă. Pơ djai ta pô lĕ tơ ta pô ƀu hmâo lĕ tơgơ̆t ta hmâo tơ̆ng mơ̆ lah. Rơngot anŭn. Anai kâo lĕ ayŏng adơi met wa mơ̆ gơ̆m thơ anai, yua mơ̆ kơ ƀuh jam, yua mơ̆ kơ thâo, yua mơ̆ gơ̆m bruă lĕ gơ̆ ôh. Ƀing gơ̆ pơtông tao kơ dih, ƀing Ơi Adai kơ dih, rơngot mă lĕ ngă anŭn anai, mơ̆ ƀôn sang mơ̆ kơ lĕ anŭn, čang kơ ƀing ih thâo pơmĭn, thâo ĕp, thâo lăng. Đa anŭn mơnơ̆m ñu tơpai Yuan anŭn kơ ƀu gŭ ƀuh jam yơh, yua lĕ yơh kơ ayŏng adơi pô anai pô dih. Tơlơi anŭn kơ ƀuh đơ ƀôn kâo kơ thâo abih yơh, ƀuh jam, yua lĕ kơ kâo lĕ čơ anai dih, thâo abih yơh. Pơ lĕ ñu hơi đa lĕ, lĕ đaŏ lĕ. Yua ta lĕ ta čoh kơ lĕ đaŏ lĕ anai đaŏ dih, ta đaŏ kơ klă hă, đaŏ kơ hă. Pơ anŏ ta, ta bit mă ta, anŏ ngă mă ta anŭn lah. Đaŏ lĕ anai tŭ, lĕ anŭn tŭ, kơ ta thâo wơ̆t tơlơi đaŏ ta anŭn. Pơ đaŏ lĕ đuaĭ tui, pơ đaŏ lĕ anŭn, đaŏ lĕ đaŏ hĭ rup trah dơ̆ng. Đaŏ mơ̆ ñu đaŏ rup trah, đaŏ wơ̆t Ơi Adai, anŭn yơh. Lah. Đaŏ hĭ Yuan. Đaŏ hĭ anŏ Yuan brơi kơ anŭn. Pơ ta lĕ, ta đaŏ ƀôn anăp Ơi Adai, ta huĭ kơ Ơi Adai yơh. Lĕ công an lĕ đaŏ anai anŭn kơ mơi brơi, kơ huĭ công an, kơ huĭ kơ anăp mơnuih kơ anŭn. Đaŏ kơ anăp mơnuih kơ anŭn. Anŭn ayŏng adơi, yua mơ̆ kơ ƀuh jam, yua mơ̆ kơ lĕ đaŏ anai anŭn, čơ đaŏ anŭn tŭ, anŭn tŭ kơ lĕ, tơdah ih đaŏ tŭ, pơđaŏ tŭ, anŭn kơ lĕ. Tơdah ih thâo mĭn kơ ih lĕ, ih jing, lĕ ih pô, mơnuih pô lŏn. Anŭn yơh. Tơdah yua lĕ mơ̆ kơ lĕ čere đoàn kết phara an ninh. Tơdah mơ̆ kơ hrơi čơnit mơ̆, mơ̆ kơ hrơi ƀă Thái kơ anai, tơdah kơ tam čere Thái kơ. Ơ lah. Anŭn arăng pơkil kơ ta kơ, pơđing ta pơjing ta kơ anŭn. Ơ lah. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ hrơi Kampuchia, đa ayŏng adơi met wa ta dŏ đa tơm pluh thŭn. Yua phara ƀing Kampuchia kơ. Tơ ƀing ayŏng adơi dŏ pơ čar Mi, yua phara čere anŏ đoàn kết kơ Mi kơ anŭn. Anŭn yơh. Ta kơ đuaĭ tui duah ayŏng adơi, ta đuaĭ tui hil kâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ duah đĭ. Abih bang ƀing ta đăm kah ană phe djuai, đăm kah ană phe phung ôh. Bơm gôp wĕ, neh rơ̆t lĕn wĕ. Ƀôn sang ta dŏ čŏk, dŏ hĕ, dŏ ur, dŏ krao. Ană plơi pla ta dŏ sang krư̆ mơnă arăng dŏ krư̆ anŭn. Nao wơ̆t sa pran jua tañ tăm jing, tañ tăm arăng mđing jing kra brơi kơ ta. Djru brơi kơ ta. Tơ ih čang kơ prăk tơ mơ̆ lŏn lơngit lĕ mơak. Mơ̆ lĕ prăk ta lah. Arăng kra brơi lĕ prăk ta, rup ta pô lah. Pơtâo ta anai, prăk kơ kai lah, ta či arăng lah. Prăk ta, rup ta, yơh Yuan lah. Anai čang prăk Yuan hlâo brŭ tơgŭ wĭt ngă ơi dơ̆ng anŭn. Anai lĕ hlâo brŭ tơgŭ ngă ơi dơ̆ng. Yuan anai, anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn lah ƀôn sang ayŏng adơi, yua mơ̆ kơ ƀuh čăm ayŏng adơi. Mơ̆ tơlơi kơ tơlơi đaŏ anai anŭn ôh. Mơ̆ yua ƀah kah ană phe djai, mơ̆ kơ rai čang kơ gum gôp. Čang thâo krăn anai. Čang thâo krăn, thâo krăn amĭ, thâo krăn ama. Ayŏng adơi ta. Met wa ta. Čang kơ arăng ƀuh arăng yap ƀơi Việt Nam ta djai abih yơh, ƀing thâo kơ tơlơi, ƀing thâo iâu laĭ. Pô ƀing dŏ dŏ kơdŏp yơh čar anai čar adih, mơ̆ kơ dŏ djai abih. Mơ̆ lĕ Ơi Adai kơ dŏ pĕ lui mơ̆ lĕ ayŏng adơi met wa. Thâo gum gir, gum gôp sa pran jua sa ai rơmbit wơ̆t. Thâo čŏng pĕ, lăng pĕ, ană plơi pla anai ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ kâo. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang ih hmư̆ laih, tơlơi tơdeh tơlơi mơju, hăng tơlơi yet lĕ, ruă ruê, kơ tơlơi kiăng ană ƀôn sang thâo ƀuh, kiăng ană ƀôn sang thâo hiam, ană ƀôn sang thâo pơmĭn glaĭ, kơ abih bang wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t dŏ kơdŏp ră anai brơi thâo pơmĭn glaĭ abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ta, hơget ta kiăng. Ta kiăng bruă lăn anai, ta kiăng tơlơi rơngai, kiăng ană biă, kơnung djuai ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak anai yơh. Yua anŭn ta dŏ čar hĭ, dŏ čar anai, ta mơ̆ ngă dơ̆ng ta pô ôh. Đaŏ lĕ thâo krăn tơlơi đaŏ, lŏn čar thâo krăn lŏn čar, amĭ ama thâo krăn amĭ ama, kơnung djuai thâo krăn kơnung djuai, anŭn kah thâo jing bruă. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ met wa ƀing ƀôn sang hlâo pơmông laih. Tui ayŏng adơi kơmơi, hmâo mơnit mông dơ̆ng đung dơ̆ng tơlơi yet lĕ anai krăp hrơi mông. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.